Hă? Čô 50, 50 anai. 50, 50. Đŏk prăk ih anai, năng hŏ. Lăng hŏ. Anai Canada đŏk prăk, prăk ih anai. Lê, kir mă khuang. Lơi, anai đah, anai apui tang đah. Lơi. Anai tơ̆ng rah. Thi prăk đah hŏ anai anai. Wai wir. Đăp ah. Anai. Kruh kraĭ, kruh kraĭ. Mui dih. Glăp nao pơ adih tơmai. Mă hrŏm dua kơ. Tui lĕ djai. Đăp. Ngoài. Djai, djai. Ri. Phak anai, ak đơi phak anai, wĭt kơ pai anai. Đơi yang mui ngă đơ hơr. Sáu chín anai đơi. Ngoài. Klă kơ đơi. Đăp. Ôi. Ngoài ba có cả. Thâo tui tĕ. Ơ, plĕ măng yơh. Thôi yơh, tổng kết anai. Bắt đầu tổng kết hă mă video vlog anai. Ô, hai yang jak đăt. Good, good. Wow, kơnơ̆ng tah. Wow, tơ lăng đôč anai. Mơ̆ meh ta ñu kơ thôi ră, djai ră. Hai. Lăp. Ơ. Mă, ơ, kŭ kơ. Ơ, ngoài ơ. Yơi, bơ̆n dua. Băk ngơ dua jing. Čan, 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 lui, lui, lui. Ơ. Đăp. Kruh yơh. Đăp. Ơ, hai đe khua. Sao, sao. Hiam hă. Anai Thái đŭng ñu gah anăp anai. Jŏng klĕ đôč. Ơ, djai. Mă, ơ. Ơ, mă kơ tơ. Ơ, hai đứa fan anai. Woo. Block lĕ wah, hăng kơteng. Ơ. Ngoài. Ơ. Ơ, ngoài. Ơ, kă ngoài, ơ. Weh. 6-2. Ơ. Kih nó tông. Ơ. Ơ, kruh krai, krai. Ơ, tang krah đêm lĕ. Ơ, djai ơ. Ta ƀơ̆k yơh, khua. Ơ, gưt đơi. Đăp tang mơ̆n. Ơ, krih tăt lĕ klơr kŏ. Mŏk ia bia lŏng. Rŏ prăk rŏ rŏ. Happy yơh. Hai čŏk, mĕ. Al, al yơh hrơi anai nă. Al ih. Wô ƀông čŏk. Anai đŭng tang anai lah. Ơ. Anai kết thúc yơh, anai, ta ƀuh kết quả yơh. Ơ. Gah London dŏ rep na, pah blŏng kâo. Ơ. Al al. Ok, tạm biệt. Bye bye.